Teman-teman pasti nggak nyangka nih, keyboard tipis begini bisa connect ke 3 device sekaligus. Ya, ini dia nih, Mills Bluetooth Keyboard yang lagi Pichel cobain. Desainnya tipis, ringan, dan bisa digunakan di aneka device kayak HP, tablet, PC, ataupun laptop, bebas aja. Udah gitu, desain tombolnya tuh minimalis, dan feel-nya juga cocok banget buat ngetik santai sambil kerja ringan. Dan enaknya keyboard ini udah pakai baterai internal, jadi nggak perlu repot-repot lagi tuh, ganti-ganti baterai lah ya. Tapi masa cuma itu doang? Ya, jelas enggak lah. Tapi biar teman-teman nggak ketinggalan informasinya, mendingan langsung teman-teman lihat aja deh review lengkapnya di channel YouTube Pichel Techno. Seperti apa detailnya? Let's check it out.